Tuzan Rungtlang au thawng in nan kut kan vun in tlaih ṭhan hna. Ka hin kan naupa, kan ralbawi CC zong dam tein tuzan caan ah Rungtlang au thawng ah kan vun i tong hna e. Na cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Tuzan caan ah mipi a kan zohmi vialte like le share kan bawm u law, thazaang rak kan pe hram u tiah zaangfah kan in nawl hna. Tuzan caan hi a sunglawi tukmi caan a si. A ruang cu nihin ni ah Pau dothlennak ah biatak tein nunnak dihlak he, thazaang dihlak he, innchungkhar khar vialte kaltak in ka hin kan ralbawi CC zong nih a vun kan ṭhutpi i sunglawi tuk ti kha vun chim ka duhmi si. A sunglawi hringhran. Tuzan hi mipi zong nih thazaang kan pe u law, hika hin kan ralbawi zong laksawng pek khawh si. Cu lawng hlah, CDF nih an i tinhmi Pau dothlennak a tlamtlin khawhnak hnga thlacamnak he siseh, ngeih le chiah chawva he mipi zapi tein rak kan bawm hram u tiah hika hin vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah dawtmi u le nau hna, rian lak le khai lak ah a kan zoh kho lomi zong tampi nan um lai. Zoh a kan duh ko e. Nan rian lak le nan khai lak a si ruangah a kan zoh kho lomi tampi zong nan um lai. Sihmanhsehlaw, dawtmi u le nau hna, hi Rungtlang au thawng hi rak kan zoh lengmang u ti kha chim ka duhmi si. A ruang zei ruangah ti ahcun Pau dothlennak ah CDF Hakha thazaang a chuahmi biatak tein thazaang a chuahmi an si. Biatak tein nunnak dihlak le innchungkhar khar kaltak le nu le pa, u le nau vialte kaltak in ramtang ah raldo in a ummi an si caah tuzan caan ah kan ralbawi a kan ṭhutpimi hmuar le ka le a chimrelmi vialte zong theih le hngalh nan duh lai caah hi bantukin rak kan telpi u. Nan ngeihchiah nan chawva in siseh, cun nan thlacamnak in siseh, cun like le share in siseh, a phunphun a lamkip in thazaang kan chuahpi u law rak kan bawm hram u tiah zaangfah kan in nawl hna. Tuzan caan ah Rungtlang au thawng ah a rak ṭhumi kan team, Henry, Kain President, Pu Siang Kung, Kain CC, cun Lalpipa na cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. Cun a dangdang zong a kan zohmi vialte le a kan share-piakmi vialte nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha vun bet chap ka duhmi si. Tuzan caan ah ka hin hmasa bik ah kan ralbawi sinah caan ka vun pek lai i amah nih a siarem ning tein caan a hman lai. Tuzan caan hi nazi kanmah lei Indiana nazi 10 le cheu, a hnu bik 10 le minit 40 ah ngol khawh kan i zuam lai. I cucaah hi hlan te ah hin he tiah rak kan zoh u law, like le share zong rak kan bawm u tiah zaangfah kan nawl hna. Siseh, tuzan caan ah hin kan ralbawi CC nih a vun kan ṭhutpi i amah hmuar le ka theih tampi nan duh lai. Cun amah nih a siarem ning tein caan a hman lai i chim awk ṭhami amah nih a lungchung i ummi le cun kan dothlennak he zeitluk dah si cang hei ti bantuk, cun zeitluk in dah hmual ngeih hei ti bantuk, cun zeidah kan hauh deuh, zeidah kan hauh deuh lo, atu lio raldonak ah hin ti bantuk kha tampi a vun kan chimh lai caah tampi nih rak kan share-piak u law, rak kan zoh hram u tiah ka vun nawl hna. Siseh, ka hin kan ralbawi CC sinah caan ka vun pek i kan ralbawi, nangmah nih a ṭha a rem na ti ning in caan na kan hmanpiaknak lai kan in sawm. Siseh, tampi ka lawm. Ka lawm tuk. Hi bantukin Rungtlang Au Thawng nih tlang au kho dingin caan nan ka hmanter ve, nan ka sawm ve caah nan zapi te cungah ka lawm, upatnak zong kan pek hna. Cun mizapi kan bawmchantu, kan dirkamhtu nan zapi te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei, ka lawm tuk. Atu lio kan dirhmun hi vun kal colh ko a si law. Ka lai he a chia pah lengmang e, ka aw he a fian lo ahcun rak ka chim pah te ko, zaangfahnak tein. Siseh law. Nihin ni tiang Pau dothlennak kan kalnak kum 5 fai a si. Cu chungah Pathian nih lam a kan hruai, a kan umpi. Kannih CDF Hakha zong kan i timhmi tluk in cun hlawhtlinnak cu kan hmu lo natein zeimawzat cu hlawhtlinnak tampi kan hmu ve ko. Cucu mizapi dirpinak le Pathian umpinak lamhruainak thawng a si ti kha kan hmuh caah kan i lawm, kanmah lei zong kan tha a chia lo, kan lung a dong lo, nakin fak deuh in i zuam rih ko hna usih, ṭangṭi rih ko hna usih ti kha han ka vun in sawm chih duh ṭhanmi hna si. Siseh law, tu lio kan dothlennak kan dirhmun hi a hramthawknak khan cun a har deuh. Cun mizapi zong kha hmuhning kha tampi aa thlengmi a um i, cun kan ralkap chung zong in hin hmuhning tampi aa thlengmi le aa dangmi tampi a um. Zeikhom hmanh siseh law, nihin ni tiang lungdong lo tein kan kal kho hna, hmailei zongah kal khawh rih kan i zuam ko lai. CDF Hakha, Rungtlang kan ral hna kan tei hlan lo cu kal khawh, lungdong lo tein hmunkhat te ah kal khawh i zuam ṭi zungzal ko hna usih ti kha ka vun in sawm chap duhmi hna si. I tu lio ah ceihphai kan ton bikmi cu nuhrin covo nan buar ti kha si. Kan dothlennak ah hin nuhrin covo nan buar, hramhram in kan ral hna kan dohmi nak hna in nan sual deuh cang hei ti hi a tam ngaingai mi si. I cucu vun zoh ah a lo ngai. I mi cheukhat nih khan cun a zumh zong khan i zumh i, mah hi kan tuah ning hi, kan kal ning hi a si tak hi ta, kan ral hna nak in pei cian deuhmi kan lawh cang ko hi ti kha a ruatmi tampi an um kanmah lak zongah hin. Kan kal dan hi biachim thiam deuhmi nih an vun chim ahcun lak awk tlak lo tluk bak khin an kan chim ve. Zeikhom hmanh siah mipi zei mawzat zong he tonnak zong kan ngei tawn a caan caan ah. I zapi te cun tu lio cu dothlennak a si ruangah i ton khawh a har i kannih hi cu khuapi chungah ummi kan si. A dangdang, ka dang i, pengtlang dang i, kanmah nih ṭhingcheuh khawhmi, kanmah nih lak khawh cangmi hmunhma khan cun i pumhnak zongah maw, zeimaw caan zongah maw, i ton khawh zungzal kha si, lungduh zong kha i ruah khawh zungzal si. Sihmanhsehlaw kannih hi a vun har deuh ngai i mah bantukin mipi lungfiang lak zapi tein ngakchia he, upa he, mino he, khuanu khuapa he vun i ton i bia vun chimh hna ding le a ṭhatnak le a nemnak tein vun kalpi ding kha a harsa ngaimi kha si. I zeimawzat te khin rian kha aa ṭuan i tlam a tling kho taktak lo. Mah ruang khan mipi tam deuh nih hin mawhchiat lengmang he kan si. I an kan hal tam cemmi cu nanmah hi zei bantuk nawlngeihnak dah ngeimi nan si? Zei ruangah dah a mik nan hman zungzal i? Cuticun um maw, tikhan um maw, mati nan um lo ahcun, ticun action kan in lak hna le nan kan ti lengmang e. Aho nih dah an in thim hna e? cozah puitling man an si hei ti bantuk le zei ruang a dam a ti khan a ming khan an hman ne. Ya nuhrin covo nan buar hramhram in nan kan kalpi. Federal democracy kan khel nan ti lo maw? Zei ruang ah dah democracy khelmi nih, federal khelmi nih bah bantukin hramhram in nuhrin covo nan buar, nan duh paoh in hramhram in nan kan dawh ti hi biahalnak upa he, ngakchia he, mino he, cun kan pastor te lila zong nih khan a kan halmi tampi an um. I naingai hi he hmuh ning zong he a rak i dang kho cio i kan dothlennak zong he hmuh ning zong he a rak i dang kho cio. I zei paoh ti hi kan i sai lo ti naingai hi he kai ka pattat lo, kai ka pehtlai lo hei ti bantuk i zei aa theihter lomi zong tampi an um i, kan i pehtlai dih a taktak te ti ko lo ahcun aa pehtlai dihmi lawng te kan si. Kan ram chungah biaknak lawng in kal awk a ṭha lo, sipuayi lawng kal awk a ṭha lo e. Kan uknak hi a ṭhat hmasa hau, kan i ṭhi hruai ning hi ningcang tein a kal hmasa hau ti kha kan aupi pengmi cu si e. Kei e ka hmuh ning le ka bialehnak hna cu kan duhmi federal democracy kan ngah khawhnak ding caah cun pei kanmah zong cu kan duhmi tuah kho loin kan ral nih cun kan duhnak vialte cu an kan lakpiak dih cang cu. Cu ruangah thim ding dang hlei kan ngei lo. Nuhrin covo buar awk zong um ti lo, buar lo awk zong um ti lo. Kanmah zong kan duhmi tein zalong tein kan duhmi paoh tuah khawh kan si ko, asinain tuah kho ti lo ding cun pei kan ralpa nih cun a kan tuah cang cu. Mah ruangah hmunkhat i kan thawh lo ahcun zeitik hmanh ah kan duhmi federal democracy cu kan hmuh khawh ṭung lo. Mah cucu nuhrin covo nan buar tiin kan duh ning paoh in um cio hna usih law, kan duhnak te i thim cio hna usih law, sal peng ah pei kan tan ko le cu zeitik ah dah kan luat khawh ti lai ti kha kan bialehnak, ka bialehnak hna cu si. Cun mizapi te nih me va si yung i me thlak i vote thlak i a kaimi cu kan si bak lo natein khua kip sang kip in aiawh in aa tel dihmi lawngte kan si CDF Hakha ah. Mah caah cun kanmah nawl in hramhram in bia kan khiahmi zong si lo, kanmah nawl in kan duh paoh khua kan khanmi zong si lo, aiawh aa tel dih. I a ṭha bik in aiawh nih upa vialte nih bia he khiahmi a si. Tu lio ah cun zapi te cun i tel khawhnak cu a si rih lo cu, ta dothlen lio cu pei si cu ti kha kan bialehnak hna cu si. Tu lio he a vun linsa cun mah nak hin a linsa deuh rih lai. Kan duhmi dinfelnak, uknak ṭha kan hmuh khawhnak ding caah cun atu lio cu kan hmuh rih fawn lo cu ta. Kan hmuh khawhnak ding caah cun lam pakhat te kan ngaihchun te hin kan kal hna cu a hau ko. I hriamnam lo in dah, hriamnam in dah ti lo cun lam dang a um ti lo. I mah hlan vialte ah kan pa le kan pu le nih tampi hriamnam lo in an dothlennak an rak tuah cang i an kalpi khawh ti lomi a si. Cun nan tei lo ding ziah nan doh ti zong kha a tam ngai natein kannih kan doh them cu kum 5 hrawng ti lawng si rih, kan pa le nih kum 30 le ti an tuah cang. Natein ka dang hriamtlai dang zoh hna cun kum 60 leng te hna an si cang, kum 70 te hna an si cang i mah hmanh an lungdong rih lo. Kha an duhmi an hmu maw ti cun an hmu rih hlei lo. Nate khan kannih hi kan lung a reng, kan khuaruahnak aa thleng khomi, aa thleng kho tukmi, kan ruahnak he hawi a can lomi khi kan lo rua ka ti. Cun harnak hi kan ing kho rua lo ka ti. Harnak le retheihnak le fahnak tlawmpal te kan in deuh ah lungfahnak le lungfimnak tu ah thazaang tu ah i lak loin lungdonghnak le thachiatnak tu ah i lak i hnutolhnak tu ah lakmi tam deuh kan um rua tiah hin ka hmuh ning. Tu lio kan dirhmun ah hin cu bantuk cu kan si ding si lo. Kan hramthawknak nakin kan dongh lei kha a biapi deuh. kan dongh lei hi zeitindah a dongh lai ti hi a biapi taktak mi a si. Hramthawk ahcun a ṭha dih cio, hramthawk ahcun tha a tho cio natein donghnak hi a biapi deuh in chia hna usih law. Cakei mei si ma kan i thim deuh lai ma, chizawh lu si dah kan i thim deuh lai. Khakha zong kha tampi ruat hna usih. I mi saltang i um peng ding he i tim ding kan si ti lo kan dirhmun ah hin. I ka dang ah, ram dang ah tampi mino an um i Laimi kan cimit lai lo maw? Hi bantuk nan tuah ning hi, hei ti bantuk zong kha tam ngai ngai, ngaite kan theihmi kha si i mino mifim tampi kan timi hna aw an in. Atu ah ramchung ummi nakin ramleng ummi hi lu uyi in kan tam deuh cang. Mah hlan i dothlen, pau dothlennak hlan i a rak chuak cia cangmi hmanh nih khin kan ram hi a chung i ummi vialte hmanh hi lo dih hmanh usih law, kan a sar kho ṭhan tuk dingmi khi si. A um cia hmanh hi, atu i a tangmi te hmanh hi minung inn khat pakhat cu lut dih tak usih law, kan ral hi fawi tein kan tei ko la. Cun minung hi kan dih naisai rih lo. Tlawmte lawng dothlennak ah a ummi hi kan si rih. Percentage in kan tuak ahcun. Cun a rak ṭuan ciami zeimawzat a ṭuan ciami zong tampi aa let ṭhan i aa din ṭhanmi tampi zong an um rih i mah vialte hmanh khi rak lut ṭhan dih hna seh law, a fawi tuk ding khi si. Hakha a lawng hi a biapi cu a tang cang Chinram chungah. Ka dang khi cu chim an tlak ti lo. Hakha hi a biapi si i cucu Hakha pakhat te lawng a tangmi ahcun ya tha kan chuah rih ko hna lo, ya kan in hek rih ko hna lo, nan tei le lo ti cu ya kan chim peng rih. Atu Hakha te lawng a tangmi ah hin zeitluk in dah Hakha zong hi kan hip khawh, zeitluk in dah kanmah nih hriam kan i tlaih ruangah an cawl ngam lo, cawl hnga zat tluk in kha vialte zong kha a thei ciami lawngte nan si ko. Hlan lio kan pale chan nih an kan chimh tawnmi bantuk khan atu ah hin si khawh a fawi te. Natein cucu a si lonak cu kanmah ha tiah rethei lengmang in hriam kan i tlaihmi te, harsa lengmang in kan in hekmi te nih hin tampi kan control khawh hna i cawl kho lo tluk in kan tuah hna. Thli thup bak in anmah tu kha an cawl cang. A hlan ahcun ha, tapung an kan ti, cianphet an kan ti, khuate kip ah an duhmi paoh an i thah, an duhmi paoh an um, khuabawi te an hrem hna. Pawṭa pa paohpaoh an suai hna. An theih dih ko, kan theih dih ko. Atu ah khuate ah khoika dah an kal khawh, Hakha peng ah. Kha vialte hmanh kha zeitluk in dah a ṭhat. Mah i nan tei lai lo, tei lo ding nan doh hei ti bantuk bia te hna a ummi kha ya khua ruat kho cio nan si lo maw? A thar in vun ruat ṭhan hna usih. A dih dengmang te cangmi Chinram ah Hakha pakhat lawng myo a tang cangmi ah ya ma cucu lungdongh phun in kan um hna. I tulio kan dirhmun cu nan theih cang i online zong a tampi a um nan hmuhmi kha si. AI chan cu si cang i thil tampi zong aa thleng i kan dothlennak zong hi a kal ning hi pakhat hnu pakhat in aa thleng thluahmah i mipi nih nan kan dirkamh thazaang nan chuah ahcun a theipar a lang thluahmah lai. Kha bantuk khan nan hmuh thluahmah lai. Mah nakin khuaruahhar deuh, a ṭha deuhmi zong atu hi timhtuah cuahmah lio si i nan lungdong bak hrimhrim hlah u law, kut kanmah le kan rian cio te kha ṭuan cio hna seh. Ramchung ummi nih cawlcangh khawh chung kan cawlcang lai, kan tuah khawh chung kan tuah lai. Ramleng ummi nih nan rian a simi nan tuah awk hnga, kutsamh kha nan rian a si ve. Cucu kan pahnih in kan i bawmh i kan kal ṭi lawnglawng ah hin caan rau lo te ah theipar cu a zun ding kan si. I kha vun ruat cio ko law, atu kan dirhmun hi a hramthawknak in cun a donghnak lei hi a biapi deuh ka ti bantukin a hramthawknak in a let tampi in rian kan ṭuan khawhmi hi a theipar he a lang thluahmah i nan hmuh thluahmah lai, a ra thluahmah lai. I hinak ṭha deuh zong kan i zuam chin hna lai, kan ṭuan chin hna lai ti kha vun in sawm hna le vun in cah hna zong kha ka duhmi si. Mah vial cu ka vun chim khawh tawk vun si rih selaw, a hnuah ka vun peh ṭhan te lai. A herhmi dangdang tete biahalnak ummi zong a si ah, cun ka lungsiherh bia a si zongah chim khawh ṭhan ka vun i zuam te lai. Tampi ka lawm, lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh, ralbawipa na chimmi ṭha tuk e, comment tete zong kha ṭial rak ralring pah hna law, tunai hon ah kha ram le miphun ca nunnak a pemi, a nunnak a thapmi, Rungtlang zong kaimi, raltuknak zakip i ca rak ṭialmi hon ah kha zei theih huaha lo mihrut tiah a rak titu pa kho ding a si. Bantuk caṭial tete kha rak ralring law, Pastor Lian Hre nih kan Khrihfabu ah thawngṭha rak chim i a timi cu thawngṭha pastor pa nih chim lio bak a ngakchia pa te rai ka hmai ka khan diar e, na zang lu a ka ti ti. Doctor Aung Min Thang nih ca ṭial ṭhan e, a tang bak ah khan khaman a khan a zang lu tiah ngak pakhat pa nih khaman an va hlat tikah kum tling lo ti rak si ma ngakchia te kha. Cucaah cun khaman nan ṭial tikah khan upa pi zong nan si ko lai nain mizei nih dah ca ṭial le mizei nih dah bia chim, mizei bantuk khaman dah ka ṭial ding si timi zong kha nanmah tein rak ka thei law timi kha hika zawn hin chimh ka vun in duh hna e. Cucaah cun nihin ni caan ah thazaang a chuah ciomi ngeihchiah chawva in thazaang a chuah khawh lo zongah hmur le kaa in siseh, caṭialnak in siseh, thlacamnak siseh, thazaang a chuah dingmi tu kha nan si cio hna. Hi raldohnak ah hin kan fa kan nau hna lawng si loin ramchung siseh, ramleng siseh, kan zapi te rian kan ngei cio hna timi kha kan i theih hna a herh timi kha ka zawn in chim ka duh e. Atu ralbawipa nih chim cang bantuk khan kan tei bal lo timi zangdernak kha cu hmanh chim lo. Minung mah zah te nih kan tei hnga mai ti te hna zong chim caan si ti lo. Zei ruangah kanmah lawng nih kan doh lo, Kachin nih an doh hna, Karen nih an doh hna, Yakhain nih an doh hna, kanmah nih kan doh hna. Laimi nih cu lawng si loin anmah Kawlmi hrimhrim nih PDF an i ti. Kawl cozah cu dohmi lawng te kan si. Cucaah cun kan tei le tei lo kha cu kan tei lai tiang doh i kan tei lo zongah kan doh ding kha si ko e. A hmaan lomi doh kha kan rian si ko e. Nikhat khat ah cun lun le i cu kan hmuh hrimhrim te ko hna lai timi zong kha ka han nawl ka vun duh e. Tu cu ka zawn hin Pasiang nih na sia herhmi siseh, hal na duhmi siseh, nangmah nih caan na vun laknak si rih lai. Kan i lawm. Seh, Pu Henry ka lawm. Kei hi cu se lawmhnak deuh he ka chim tawn e. Tuzan zong han vun chim than ka duh. Tuzan kan live te, zarhpi zan, Rungtlang Au Thawng live kan zohmi hna, kan mipi hna cungah khan lawmhnak kha vun chim ta ka duh. Tuzan zong mi tampi nih rak kan zoh ṭhan i kan i lawm taktak hi si. A kan zohmi vialte kha a si khawh ahcun share a kan tuah piakmi nan tlawm ngai e. Cheukhat ca cun nan Facebook i timeline ti bantuk zong kha a thur lai ti nan phang zong si ko. Dothlennak kan i neh sual lai ti bantuk phang zong kha nan um i kan share piak ko. A caan pei si cu timi te kha nawl kan duh hna. Cun a hleice in tu zarh chungah CDF Hakha nih operation, Mission David kalpi cuahmah mi Masthani 20 le CDF drone nih Hakha Hluttaw zungpi te Chin State Parliament a voikhatnak meeting tuahnak bakah kan ralkap pawl in van kahmi clip kha zarhkhat ah 120,000 reng lo nen a view nen van tuah i ka lunghmuih ngai te. A ruang cu CDF tunai kan CC chim bantukin CDF Hakha kan cawlcanghnak hi sasawh si lo. Hmai a kal cuahmah, hmai a fong cuahmah ko timi te kha mipi tampi nih nan hmuh, pumpak in comment na kan pek, like tampi na kan pek. Cun share kan tuah piakmi media ngan deuh tete zong share kan tuah piakmi nan cung zong kaa lawm timi te kha chim ka duh. A ruang cu cheukhat nih cun CDF pawl le an i phuak dih cang i an thazaang um ti lo e ti bantuk kha chim a tam ngaingai e. Mah ca cun CDF Hakha kan dirhmun ti ahcun ka dang cu ka chim kho lo. Hmai kan kal cuahmah ko timi te kha a van langhnak si timi te kha vun chim ka duh. Tuzan zong dong te kan zoh timi te kha mipi sinah lawmhnak chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ahcun hika in kan CC, hika in Zilong timi hi a min si ko e, kan theihmi kha si ko. Hi anih hi pumpak zong aa tongmi, aa hmu cangmi kan si. Keimah pumpak zong ka bochan taktakmi si. Meeting kan tuah zong biachim i piatta bakmi si anih hi. I leng zong a piat ta, cun tuzan zong a biachim nan rak thei pah hi pin zong a rak peh thluahmah rih lai te. CC nangmah pumpak zong caan na rak pek ca ka lawm tuk timi chim ka duh. Kan chim lai nolh lengmang ding zong khi si. CDF pawl he kum khat kum khat an nguh te lai lo tiah cheukhat nih an rak in zum lo mi hna tampi an um. An mawh ve lo nak cu an thluak nih a phan kho ve lo cun thil fawi si ve lo. An i siter tikin kum khat cu ka peh kho lai lo ti kha na theih ve caah khan kha bantuk minung i comment kha rak si ni ni a kum nga in kal. Atu zong kal thluahmah rih ko lai, CDF Hakha lawng si lo. Chinland Council, Chinland ralkap zong kal cuahmah ko lai timi te zong kha tuzan a keimah pumpak ruahchannak a tampi a thar i ka vun nei ṭhan, CC mui ka vun hmuh caah khan te. Lawmhnak thu ka chim lai. Tuzan zong ah khan rak i tel rih aw, ngaihchiat chawva timi te kha sawm zong kan duh fawn hna. Hakha Rungtlangpi kan kah lai ah khan ka chim, hi cu chim lengmang hau ko Henry. Ting 10 um selaw Rungtlangpi kan lak lai kan ti, mipi nih kan zum lo mi khan an tam ngai, ting 3 talawng rak chuak i, ting 3 nih cun ting 3 lo hma kha a lim ve ko e. Tukum zong ah tei duh bak mi cu thazaang rak chuah ṭhan uh. Kan tei hrimhrim lai, hi ral he i ciah he nan duh cio lai lo tiah ka ruah e, tei ko seh. Laitlang cu tei bak ko seh. Kan tei ahcun Min Aung Hlaing Hakha khi kan lak khawh cun helicopter an ṭum ngam ti lai lo. Ke zong in ra kho ti lai lo, kan tei ko lai cu. Mah ca cu tang rih ko seh timi te tu kha tawi te ka vun ten lai te. Siseh ka lawm. Tu kha, tu khan kha man khan van hmuh cio ko lai. Chan Bik nih a comment mi kha, bakha biangai si ve, dalan timi hi zeidang si lo in zung rianṭuantu hna le mah cucun vei chung ummi hna pawl, biaknak lei hruaitu pawl hna le ralkap he niam tein khuasami hna pawl kha an si ti si. Mah comment te he khan pehtlai in nangmah nih kan hnulei ralbawipa nih a chimmi zong ah khan thawngpang a kan petu deuh hi kanmah Laimi si loin Kawl pawl, Min Aung Hlaing uknak a duh ve ṭung lomi an si ti pawl zong kha chim tikah khan mah kha nangmah nih na hmuh tonmi le mah cucun atu lio a cangmi thil nan sining mipi he nan i pehtlaih ning cang pawl kha vun kan share ta law kan i lawm ko hnga. Siseh, CC ralbawi nangmah caan kan vun i pek ṭhan. Ka lawm. Biachim holh rel tete ah khan kan i palh sualmi um si le rak kan ngaithiam te aw, ngaihthiam ka vun in hal hna. Nan zapi te dothlennak ah i tel dingin ka vun in sawm hna i, cun aa tel ciami zong kha upatnak kan pek hna. Siseh law, tulio kan dirhmun nih hmuh ning cio he aa khat lo. Tam deuh he anmah Kawl zong he biatak tein tha chuah i dothlennak ah anmah Kawl lei lawngah hriam i tlaih loin CDF Hakha sin zongah hin tampi an um ko. Cucu caan saupi Hakha khua a sa cangmi anmah Kawl pawl zong kha a ummi an um ve. Cun CDM chung zong in an um ko. Mah ti khan biatak tein hriam zong kha an i tlaih ṭhan ve i, ral a tu ṭhan ve mi, dothlennak a tuah ṭhan ve mi minung tampi an um. Cun a kan bawm ṭhan mi tampi an um ko Hakha chungah hin. Cun kanmah Lai Hakha zong hi mah ti khan anmah ralhrang he naihniam tein um i a cawlcangmi an tampi bak ko, an um. Kan theihmi zong an um i, cun tawlrel cangmi zong an um i, zoh cuahmah liomi, ngiat cuahmah liomi zong an um. Thil hi rian kan ṭuan cang hnu cu felfai tein kannih cu ṭuan kan i tim i, dai pathlang lo piin rian a ṭuanmi kan si lo caah, ahodah tihin a ṭhu, hodah a um, zeitindah an cawlcangh ning si ti kha ṭha tein kan i ngia, kan i thlai ko. mi zong tampi tikhan kan i bawm cio i mipi he cawlcangmi kan si ko. I atu ah cun vun chim dih awk zong cun ṭha lo i, a lang thluahmah ko lai. I thawngpang zong nan vun theih thluahmah te lai. I titi khan kan cawlcangh ning cu si tu lio hi kannih hi a hlan khan cun mipi zong hi kan i tong pah. Ai, atu chung hrawng hi cu kan i tong ti lo. I kanmah le kan ti khawh tawk te cio khan mipi he pehtlaih khawh kha kan i zuam cio i kanmah le kan hmunhma cio te kha kan i phawtmi te kha um i cu he cun naihniam tein rian kan ṭuan ṭi hna. I zeimawzat zong kan thinlung aa khatmi um i kan thinlung aa khat lomi te zong cu an um. Sinain tein dothlennak cu hopoh nih kan duh cio caah dothlennak kan target pi kha kan zoh chih in tete cun kan i hnek cio i kan i theithiam cio i kan kal kho kho, kan kal i nihin ni tiang an kan dirkamh ngai ko. I kanmah zong nih hin kan vun hmuh ning hna le anmah nih an kan hmuh ning pawl zong hi cutluk pi cun a si lo. Ṭih a nungmi cu a um lem lo e. Kanmah ramchung ka zawn lei hin cun ṭha bik tein kal khawh kan i zuam ko mu cun, chim bang khan tampi zung rianṭuan zong cun mipi sisawh zong cun kan pastor te zong kan theihmi hna zong an um pah ko. Nate khan annih hi timi kha cu vun chim awk zong an ṭha lo e. Ti khan kanmah le kan rian cio ti khan kan kalpi rih ko tu cu, lolo se cu. Zeihmanh ralrinnak le i tinak zong kha kan vun langhter rih lo, natein duhsah tein tu hnu hin cun aa thawk thluahmah cang ko lai, a ra thluahmah lai. I rak i ralring cio ko. Mipi zong ralhrang he naihniam deuh in a cawlcangmi paohpaoh kha cu zungkai he, mipi he kan in zoh ko hna, kan in ngiat ko hna ti kha ka hin vun langhter ka duh. Tampi ka lawm, kan lehmi hna tlamtling ha maw tling lo dik? Siseh, tlamtling ngai ko. Tu cu Pu Kep kha a chim ciami cung he pehtlai khan nangmah caan kan vun in pek lai. Pu Kep, nangmah caan hmannak caan si rih lai, kan i lawm. Siseh, ka lawm. Rianṭuan hi a har le har lo hi nan theih dih. Zalong te i company i rian kan ṭuan hmanh a khen. Zalong te ṭuan ding bak khi a si nain supervisor, manager, team leader te hna khin um e. Mah nih khin hnahnawhnak khi an kan pek ahcun cucu har ngaingai mi hnahnawhnak si. Rianṭuan ah khin a nuam lo ngai. Hnahnawhnak ti le mah ṭukmaṭek khi nan hei theih dih ko lai, company rianṭuanmi nih cun. Khi bantuk hmanh khi har ngai. Hnahnawhnak mah bantuk an kan pekmi hmanh ah khin. I dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah ka hin CC kan ralbawi nih a chimmi bia hi, biachim hi an uar tuk lo, kan ralkap hi annih raldo uar deuhmi peng an si. Raldo, hmai a kal le raltuk le raltei kha mah kha uar deuh pengmi an si. Biachim hi an uar tuk lo. Cun biatak tein thazaang lami nih hin biachim le holhrel hi an uar tuk theng lo. Dai nawn te khin rian khi tu khi biatak te khin an ṭuan i thazaang a chuah sasai lomi tu nih hin biachim le holhrel tu hi a tam deuh. Khuazei rian ṭuannak paoh a si dih. Meeting tuahnak zongah rian a ṭuan bak lomi, kum khat chungah ni khat te hna lawng aa telmi hei ti bantuk nih khin he tiah meeting chung khin bia khi kan chim. Asinain a ṭuan taktakmi khi chim lo tein dai tein um. Ṭuan caan phak ah cucu zeidah chim duh ti ahcun nihin ni zongah kan ralkap te hi zeitluk in dah an harsat timi hi fiang tein an theih dih. Zei ruang ah dah nan theih ko mi thil a hin cu e kha e bah ngia e cutin khatin e tiah tampi hi zei ruang ah dah mipi he media he hin a chuah peng mi he? Zei ruang ah dah hi thil hi chuah peng? Ziah Pau dothlennak aa thawk ah khan he tiah nan ṭang hna, kan ṭang hna i raltuk hmanh um sasai hlan ah khan he tiah kan ṭang hna i mipi he zapi he. Asinain ziah atu lei sang ah hin mipi he rianṭuantu he ziah kan ṭan lo, ṭan awk tluk in ziah kei ka ruahnak ah hin zeitik poah ah rian cu aa thawk ka te cun thazaang ṭhawng bal lo, cun ṭan tuk awk zong khi si bal lo. Ṭuan, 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 ṭuan i a dongh lei thluahmah ah khin thazaang chuah thluahmah i teinak kan phak tiang kha thazaang chuah hi kei ka ruah ning zong si. Cun kei cu ka lungput zong si. Cun tu kan ralkap zong an lungput ma cu si ko. Asinain minung thazaang zong i chap usih ti an duh. Khua chungah a vak thluahmahmi minung tampi an um ko. Dalen tampi an um ko. Ziah an in ti tuk, an in ti hna lo. An zia ṭha taktak le kei cu. Dalen zong ziah an in ti hna lo. Cun ralkap he neihniam te rianṭuanmi zong ziah an in ti hna lo. Ka khuaruah tu har mi he. Ralkap hi a nem tukmi ralkap hi an rak ṭha rua lo ti zong hin ka ruah dih. Kei me ka hmuh ning ah a ṭha tukmi minung pawl ralkap rak ṭuan hi a poi ngai zong a chiah dih. Kei cu ka kal ning cu a ruang cu dothlennak kha kan thawk cang i tei kan duh he tiah tei kan duh, tei kan duhmi kha he tiah ralkap nih an kalpi i an kalpi mi tu kha mipi nih he tiah support i teinak kan phak tiang kha cucu kan kal hlan ding le kan kal ding rian khi si rua tiah kei ka ruahmi si. Atu mana bia kan ralkap nih a chimmi comment a cu e kha bah ngia tiah nan hei ṭial ko, a hmaan hei ṭial ko. Asinain phaisa tu tho. Comment na ṭialmi nih khan ral teinak a chuahpi bak le lo ka zum lo. Mah nak cha cun ral teinak chuahpimi cu thla rak campiak hna. Cun thazaang rak pe hna. Na ngeihchiah chawva rak pe hna. Cun hriam le nam tampi ngei hna seh, mupi tampi ngei hna seh. An herhmi ei paw vialte nuam tein cawm hna u si law, thazaang ṭhawng tein um hna si law, ral tu do hna seh ti hi nan duh lo maw? Nannih ral an vun tuk le cangka khi dawkaw, ziah ral an tuk e, cutin khatin e tiah bia nan chim cu. Ral tuk dawkaw an um cu tu hi. CDF Halkha he ral tuk dawkaw CDF Halkha rian an ṭuan cu. Um sawsawh, ei cawm sawsawh dingah rian an ṭuan lo hi. An i tinhmi taktak cu Min Aung Hlaing ralkap tei si, Halkha khualipi lak khi an i tinhmi si. An i tinhmi. Cucaah dawtmi u le nau hna, Halkha khualipi cu an lak khawh hlan lo, thlacamnak he ngeih le chiah chawva he bawm hna u si law, lakpi hna u si ti tu khi kan bawmh hna ding kan rian si. Nihin ni ah ka uar bakmi pakhat te chim ka duhmi um. Kan president nih a si. Pu Siang Kung hi. Zei ruangah Pu Siang Kung nih CDF thachiatnak kaa khat hmanh bia chim bal rih lo. Atu tiang hi. Cucu rianṭuantu upa ah ka chiahmi pakhatnak si. Rianṭuantu upa nih CDF kan support hna i CDF thachiatnak kan chim chinchap, mipi nih an chim chinchap, kanmah nih kan chim chinchap ahcun zeikun cu dah tang? Zei an tha chiat ding si cu, an tha zeitluk in dah chiat, an moral zeitluk in dah dongh lai. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah an tha ṭhawnnak dingah ngeih le chiah chawva, hmurka thlacamnak he a phunphun in bawmh i pei, nuam tein, pawkhim tein rawl le ti zong pek i, cun an tha ṭhawng lai, an lung a tho lai i ral zong fawi tein an tei lai cu. Pathian thawng in makha kha kan ṭan ding si. A hramthawk hmanh ah khi bantuk khin kan um ahcun, a dongh lei ahcun hinak fak deuh khin kan ṭan ding si. A hlan ah 50% i rian kan ṭuan ahcun, atu cun 150% in kan ṭuan hau. Kei ka kal ding makha si. Nihin ni ahcun a hmaan ning te rian i phuah hau le phuah bak ding i rian ṭuan ding si ti khi ka lungput si cang ka cu. A dih lei khin ka tha thawng thluahmah. A ruang cu kan tei haumi rian bak kha a simi si. Cucaah cun rian le khai vialte kaltak hmanh khin support team nih hin support i biatak te hin cat loin phaisa hi kawl i kuat i mupi he kai te he a phunphun cawk i khuat thluahmah khi kei ka duhmi si cu. Kei cu makha si, tuzan caan ah chim ka duhmi. Ka hin kan ralbawi nih a chim, asinain annih ram chung lei ummi an si i ralkap zong an si caah bia fak tuk le bia vei khi chim zong an duh lo. Cun an nem tuk i cucaah amah zaka bak in ka chim makha a hmaanmi si le si lo rak tuak cio u. I dawtmi u le nau hna, cucaah cun thazaang biatak kan chuah i kan ṭan hau. Kan ṭan hau. A liam cia kum 4 kum 5 nakin a let 100, a let 200 in kan ṭan hau. Makha kha philh bak hlah u. Mipi he, support team he, cun kan ralkap zong hmante a liam cia i 100 nakin atu a ra laimi caan ah hin cun mah nak let bak khan nan thazaang nan chuah hau. Nan thazaang nan chuah bak hau. Nan lungthin dihlak kha timi te zong kha makha a biacah pah in chim ka duhmi si. Siseh, Henry, tampi ka lawm. Siseh, siseh, atu cu kut a rak samhmi ram le miphun ca tiah siaherhnak thinlung rak ngeimi cungah lunglawmhnak tampi an ngei. Tu cu Pu Siang nih lunglawmhnak biachim pah in update rak kan tuahpiaknak caan si lai, kan i lawm. Siseh, Pu Henry ka lawm. Si, Pu Kep zong na tam nawn te vun chim i Pu Kep na cung zong kan i lawm bak si. Hi kan Rungtlang Au Thawng team ah zei kan ti lai, nihin ni tiang dam paoh cu tlolh lo tein tlang kan au piakmi hi kan Pu Kep le Pu Henry hin sin an hmuh pengmi hna an si. I tlang kan au tikah khan kan na tip bikmi cu number one, CDF Hakha a ṭanpitu bu hi North America a dir rih ko, um peng rih ko timi kha langhternak, theihternak si. Cun a vun changtu ah kan ralkap cawlcanghnak update tete nai zong kan hnulei zong kha ralkap pawl nih kahdohnak kha kan rak share, kan rak thah. Nizan tini zong kan rak chim ti bantuk kha si. Cun hi kan ralkap tete, kan president sia, kan CS sia, GS sia, tu bantuk kan CC te an hmurka mipi he theih khawhnak ding te platform te kan rak sermi kha si. Cun a pathumnak ah phaisa lo in zeihmanh aa tuah kho lo. Tuchun ah kha Henry nih hmanthlak a rak tar i motorcycle senpi kha rak tar i mah kha Henry nih caw maw caw lo ti kan hal lai ka ti, kan hal rih lo. A ruang cu datsi man kha do zeitluk motor ṭha bik kan nei za datsi aa ṭheh kho lo cu a dih ko. Kei chim duhmi cu phaisa lo cun zeihmanh rian ṭuan khawh si lo timi te kha vun chim ka duhmi si. Tlang kan aunak ah a biapi pakhat simi cu fund te zong kha a leng tete zong tampi peng tlang nih na kan pek, Khrihfabu nih na kan bawmh ko bu ah khan pikpak i ummi tampi nan um cu nanmah te sushi va leihmi zong nan um, nanmah te state dang ah ummi pawl ca ko ah khan kan tlang aunak hi a ṭha lai tiah kan ruah ca khan kan tuahmi si. Tuzan ah khan phaisa tampi rak rawngmi nan um i minung pahnih nan si kan vun chim ta lai. Tu a live na kan ngaih cuahmah ahcun kan i lawm chinchin lai. Hika hi pakhatnak ah Tluang Hmun ti si, Hakha Farrawn ti si, $200 bak na rak rawnmi kan hmuh, kan i lawm tuk. Pathian in na kawl hawlnak ah thlua in chuak ko seh timi te kha pakhatnak vun phuan ka duh. A pahnihnak ah kan farnu Khen Tial ti si dollar 50 an rak rawnmi kha kan hmuh, kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh i nan pahnih in. Hi kan Pu Tluang Hmun dollar 200, Pi Khen Tial 50 nan thawhmi cungah kan i lawm i hi phaisa hi Pathian nih thlua kan chuah piak seh. A petu nanmah zong Pathian nih thlua an chuah khawh hna seh, nan kawlhawlnak ah cun CDF Hakha ṭhanconak zongah Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh timi te kha van chim ka duh i kan pathum te kut kan van bengh piak ṭhan hna lai lawmnak ah. Siseh, cun pakhat te vun chap ka duhmi cu, cheukhat nih cun mah nangmah hi CDF Hakha hi na fak tuk, palian na ṭan tuk hna, nan i uah tuk, ti bantuk a chimmi tampi nan um i sinain kum 5 chung kan kal cang i mipi hna kan zoh ko uh. Kum 5 chung kalmi ralkap cio cio zoh ko hna uh te. Kanmah nih tampi chim ti loin kan result khi nan vun hmuh pah lengmang mi si. Ral tei duhmi bak na cu kan bawm uh. Pathian dawtnak in hika kanmah NA team nih atu ahcun Hakha khi US cheukhat khi khuate deuh ummi pawl nak cun Hakha tu i CDF kan lai hi ṭha deuh, internet ṭha takmi kan nei. Cu tu bantukin phaisa nan thawh ko ahcun ral tei kho tuk dirhmun kan si. Kan hnulei ah nan theih dih ko cu ta, Joshua Van nih UFC pi ah pakhatnak teinak co ko cu. Mu Hakha peng fate simi Laimi party nih vawleicung level i rianṭuan khawhmi kha zeiin a langhter? USA ah kan um, America kan phan dih tam tuk Laimi. Min Aung Hlaing cu Rangoon ah pem ko cu, ziang ruang kan tei khawh le lo. Kan ṭanṭi ahcun kan tei tuk lai, kan tei tuk lai timi te kha tuzan vun nawl chap ka duh. Dollar rianṭuannak, rianṭuan khawhnak kha. Nini phaisa kan thawhmi tlawm tuk rih, nan thawhmi atu Hakha peng vialte nan thawhmi tlawm tuk rih. Vacation voi kha nan kalnak, khua nan tlawnnak, hotel nan riahnak, beach nan kalnak, cawng i mi a tampi nan um, tuzan a ngaimi zong nan um, um lo deh. Kei hi dothlennak kan tuah hnu voi khat man vacation zong ka la ti lo tu hi. Maw, ka chim duhmi cu vacation nan nuamnak i nan pekmi, nan dihmi zat hman dothlennak ah nan pe rih lo, kan pe rih cio hna lo, mah ca cun kan ṭan ahcun ral tei kho ti bak kan si ko ca khan, vun pekchannak le vun hne rih uhsi, tu tan te cu 2026 timi te zong kha tlawmpal te vun chap ka duhmi si. Ka lawm Pu Henry. Siseh, ralbawipa bia ka vun hal hlan ah pakhat te. Caw tum pathum kha ramlak an um e. Chiandeih nih seh an dawi hna e, lo pher an i chaih e. Voikhat cu an pathum te ramṭam lio khan pahnih kha an pawkhim cang, kal cang e. An kal hnu khan chiandeih nih vanṭhat ti pakhat kha vun zuan hnawh e. A lau ngai. Lau hlah. Lau hlah, kan seh le lo, ei zong kan ei le lo tiah, nang cu caw sa ei hmangmi na si, na kan ei ko lai, kannih cu caw kan si ti. Kan ei le lo, nangmah hi caw rangmi na si. Na hawile nih an in tlik takmi kha zeihmanh si lo. Na ranmi hi annih an rang ṭung lo e. An in hnahchuah bia si. Zoh khi an pahnih in kal tak e. Nangmah te lawng ngan tak, amah lawng chiandeih nih rak ei te seh an in ti, an in tlik takmi si, kan ei le lo nemam. Nangmah hi kom pei ka duh cu. Na hawile khi va cei hna seh. Nang cu khin ram a ṭhat deuhnak kan kalpi lai. Ram hringhring umnak kan kalpi lai, tiah a hlen. Ma cu ma si, ka theih ṭung lo, chikkhat in rak kan hngak ta rih, ti a hawile sin kan va kal le. Ka duh le na rak kan rawi ka theih bal ṭung lo. Ka cungah hnahchuah zer ngeihnak na ngeih te na ka theih bal ṭung lo. Tunai kha ram kan ṭam lio bak chiandeih nih seh hei ti phun in na hei kan hnahchuah na kan kal tak. A ka seh lo hawi ah ka ser hnik tiah chiandeih bochan kan bia chim e. Mah cu cun a va kir ṭhan i chiandeih cu kha ramhring tamnak cun kal usih kannih pahnih tiah an kal le ramhring umnak cu kan phan deng cang lo ma, nang zong na rawlṭam lak e zong ka rawlṭam pah ve cang he tiah caw nih khan vun hal le, kei cu he ka rawl cu ka hin um ko hi ti, khoi na rawl cu ka hmuh ṭung lo ti, nangmah hi pei ka rawl cu na si cu, ramhring cu ka cun tuah la kan hlennak si. Na hawi la khan fim deuh khan nang hi hrut deuh ni si, nang hi ei na hau, kei cu paw khim ko le ka hna ngam tuk ti si. Atu ah mah misunderstanding timi te kha pakhat le pakhat i hua hna seh, i theithiam hna hlah seh, Laimi chung hin Tedim le Falam i hua hna seh, Falam Tedim le Hakha i hua hna seh, CNA le CDF zong hua dih hna seh timi kha Kawl ralhrang nih duh taktak mi si ma kha. Kayin, Kaya, Kachin, Yakhai, Chin. Pakhat le pakhat karlak ah theihthiam lonak te kha um hlah, um na seh law, ka duh ti pawn ṭhai ṭha ka tuahter hna lai, ka mawk hna lai, mah le mah ka tukter hna lai timi kha a tinh zungzal mi si, khin nyuh chan in mu ni tinh peng mi si. Cu he pehtlai in atu ah Zei ruang dah kan fale cheukhat hi an kalpi hna, cheukhat an kalpi kho, an kalpi hna lo. Ya, a cheukhat hi CDM zong an tuah lo na te, zei ti hmanh ti hna lo timi kha chim tam ngai tu lio hi. Tam lio ti si. Cucaah cun kan zapi te ramchung ramleng ummi paoh paoh nih theih a herhmi cu ahohmanh lungrual lo hi Kawl ralhrang nih duhmi si. Mino vialte zam dih, mifim vialte zam dih i, santlai lo vialte ram chungah tanter i, anmah nih ṭhen ṭha tuahter ka si. Tu zong kha ca kha man te vun ṭial ko kha, hmanmi sum kha. Lai ralkap in an luh lo zongah Kawl ralhrang nih hrimhrim, hringhrin an tlaih hna lai. Karen ram ah man kuat hna lai, Kayin ram ah man kuat hna, Kaya ram ah man kuat hna lai, Yakhain ram ah man kuat hna lai. Sihṭan an kalter ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucaah cun Kawl ralhrang kan duh lo kan ti kan doh lio caan ah Lai ralkap tlak zong nan duh fawn lo. Lai ralkap tlak nan duh lo zongah nan zam lo sila Kawl ralhrang nih hrimhrim an tlaih ṭhiamṭhiam hna lai. Cucaah cun nihin ni caan ah Kawl ralhrang ṭuannak sa cun te Lai ralkap ah hin mah te bak in luh duhmi cu rak lut uh, welcome nan si. Cun a lut duh lomi kha cu Kawl ralhrang nan tlaih ṭhiamṭhiam ko hna lai. Zoh ulaw Mandalay hrawng, Naypyidaw hrawng, Yoshin a zohmi mino pawl khan kir le a bawh hna tlaih dih ko hna cu. Cun atu an tlaih ciami interview an tuah hna ti khan an chim lengmang mi khi Pakhu khua kei cu tindan ka kai, thlaruk ka kai, helicopter in kan phorh. Hakha kan a rak kan kuat timi khi sihṭan kal dawk cu Hakha rat cu. Laitlang kuat hrim kha sihṭan kal si cang, mah hna pawl an rak kuatmi hna kha. Mah hna bantuk khan Hakha mino an si pek, Tedim, Falam, khoika Hakha mino an si pek. An tlaih hna lai, sihṭan an kalter ṭhiamṭhiam ko hna. Cunak sa cun kanmah le kanmah te umṭi cu ṭha deuh si. Rawl san, rawl thaw lo te kan ei ṭi zongah hawi le kom ha, mah le miphun te ha, mah holh tein bia i ruah harnak in ṭi rawl ei ṭi cu thaw tuk, a nuam deuh tuk si. Mah lo e khe theih hngalh lonak ram mah ning kuat hna cun bawi kha le nan va si kho ṭung lai lo e. Kawl pawl kha bawi in soi ṭung lai e. Nannih kha cu fial chukcho. Hmailei ah kuan rawl anmah i khamnak kha nan hman hna lai. Mah tiang kha nu le pa zong nih kan theihpiak hram u timi kha chimchih ka vun duh siseh law, atu cu hika zawn hen ralbawipa nih amah nih a si a herhmi kha a vun pehnak caan si rih lai kan i lawm. Ka lawm. Bia kan chim kan holh relmi kha kannih he ka hen Pu Kep zong nih vun chim e. Biachim holh relnak hin cun tuahsernak he duh deuhmi kan si. Tam tuk bia kan chim ahcun palh khomi zong kha kan si. Biachim lo tein, thli tein dothlennak tu he a kalpimi kan si ti kha ka han ka vun langhter ṭhan duh. A siseh law ka lawm. A vui hnihnak caan ka hmuh ṭhan caah. Nihin tampi nih an chimmi cu kan buai cemmi cu nan kal ning hmaan lo, nan kan hruaimi, nan khuakhan nan lairel hmaan lo ti kha a bik in a si ko. Online zongah an au cemmi cu mi cu si a linsa ngaingai mi kha si. A fim ha fim lo ha, thiam ha thiam lo ha, hngal ha hngal lo ha, comment zongah, Facebook zongah catial cio le biachim cio kha si. Ti khan tu lio he kan dirhmun kan boruak cu si. Nihin ni ah Kawlram chungah hodah kupai auhchoh khun a ngahmi data an si ti kha vun zoh hna u si law. Wah khan sin kan theih dihmi si ko. Cucu Wah cu zei ruangah dah kupai auhchoh khun an ngah, Min Aung Hlaing nih zei ruangah dah a pek hna ti cun annih cu ralkap tlak lo ngah lo nan theih dihmi kha si ko e. An ralkap he annih cu ṭha tein an auh dih hna e. Biaknak zong luhpi an duh lo. Nan theih cio bangin biaknak zong cawnpiaknak zong kha an tuah hna lo e. Ralkap bak kha an target si luhlinh in Kawlram ah a luatmi miphun an i chuah ko. Kannih cu ralkap ti bakin tlik le zaam bak kha kan i thawh e. Kan khua, kan ram, kan inn, kan lo te kan chuah tak dih e. Kan Lai hritannak khua nak khan mi ram dang ah kan i nuam deuh, mi ram dang ah sal kan ṭuan ko zongah a za lawng deuh kan ti e. Sal kan si hmanh hi a caan ahcun aa duh deuhmi kan lo e. Sal si hmanh a nuam deuhmi ah khin a ruatmi kan tampi cang. Malaysia ka rak phan bel ve e, zeitluk in dah ram a ṭhat lo e, kan ram a chiat e, a harmi sal ṭuan hi zeitluk in dah lungfak a si, ngaihchia a si ti hi zeimawzat cu ka theih ve. Singapore hruaitu pa zong nih khan a timi cu Kawlram minung hi vawlei cungah ka zaangfak bikmi an si. Mah tluk ram ṭha an ram ah nuam tein, zalawng tein, duhdim tein khua a sa kho dingmi minung, mi ram dang ah an thi, mi ram dang ah an zaam dih, mi sal an ṭuan dih, ngaihchia bik bak an si vawlei cung minung ahcun ve ah ti kha a chimmi kha kan theihmi si. Kei cu ka ti ko, Pathian nih a ka pekmi ram, ka Lai hritannak ram nak e a nuam deuhmi ram zong um lo, a ṭha deuhmi ram zong um lo, a chuah zong ka chuah tak le lo. Mi ram dang e mi nih dek ciami, mi nih ser ciami uknak ṭha e va ṭuan ciami ram e zalawng takin va um e, duhdim takin va um e, tangka cung hmanh ah it ning law, kei cu mi ram dang ah cun ka thla tla lo hrimhrim. Pathian nih a ka pekmi ram, ka Lai hritannak ram te hin an thawrhang te, zingzan buhrum thung a pih te i meh hmanh in kei cu ka thim deuh lai ti hi keimah ka ruah ning le ka hmuh ning le ka nunnak bak a si. Sal si a har ning le an kan nek ning le an kan tuahto ning. Khoika ram na si, mi Kawlram ti cio cio hmanh ah Indonesia, Vietnam te, Bangladesh te, ka dangdang he thong kan tla cio cio i, thong tlak cio cio hmanh ah Kawlram mi kan si kan ti ahcun an kan nek khun ning le capo nihsawhnak men i an kan sermi vialte a har ning he ramdang phan mi nih cun zeimawzat nih cun nan theih cio ko la. Mah kut ke te bak an dir i mah te bak nih sermi, mah te bak nih derhmi kan Lai hritannak te a har zongah, chiat zongah tuarmi paoh tuar ve ding in, mi paoh in ve ding in ram tu he sersiam ding he ka cu kaa timh deuhmi si. Mi ramdang e sal si a har ning le mi kut tang e um e duh ning paoh capo aw sawh men e hmanmi minung sinak khan cun har lengmang tein Lai hritannak tiah zingzan harnak ton zongah poi lo dingmi ti kha cu ka duh deuhmi si. I ruat cio ko law, tulio kan dothlennak ah CDM cia chungkhar zong nan luatter hna awk si a, hei ti bantuk. Phet i chem ahcun i chem khawh tuk si. Keimah zong he phet i chem ning law, ka chem kho tuk la. A hmu hmanh nan ka hmu kho men le lo. A theih hmanh nan ka thei kho lo men, Laimi a si ti zong in phet i chem duh ahcun a fawi tuk mi si. Natin ya pasal cio, nusal cio phet kan i chem hna. Kan chungkhar kan sining he kan chim cio duh lo a si. Chungkhar sining chim ahcun dothlennak a tuah kho ding pakhat hmanh kan um lo. Chinmi cu mi sifak kan si. Kei ka dirhmun te hna he, kei cu bantuk kong chim ka duh lo ka ti ko hna, kan hruaitu te sin zongah, ka dangdang zongah chungkhar kong kan chim ahcun dothlennak a tuah kho ding minung pakhat hmanh kan um lo, chim hna hlah usih, kan chim lo a ṭha deuh. Cu a kha tiah cawng piah lian hau lo ka ti ko hna kei cu. Zei ruangah kan harsa taktak mi innchungkhar kan si ve, harsa tak tein ṭhangmi ka si. Ka pa zong CDM tuah ve ko, Ka nupi zong CDM tuahmi si ve ko. Kan chungkhar pawcawmnak ngeimi kan si ve hlei lo. Kan unau minung pahnih ramtang ummi kan si. Tuak awlaw, ka nu nih a dam ve lo, mi ngan dam lo si. Zeitindah dothlennak cu mah ahcun ACS ko cu ka tuah kho ti lo ti khawh si ko cu. Phet i chem them ahcun ka nupi CDM si, ka pa CDM si, ka unau CDM an si ti cio in cun phet i chem khawh tuk si. Asinain zeite tel kan ṭhahnem hnga maw? Ram le miphun ca hin kan tuah khawh mi te tel um hnga maw? Atu cu hriam lo in cun hihi kan ral hi kan tei ti lai lo ti ruangah ramtang te ah zeite tel ka ṭhahnem hnga maw? Rawlchuan tikhin te tel ka ṭhahnem hnga maw tiin ka rak i thawh ve mi si. Cu bantuk ruahnak lungthin put cu kan herh taktak. Mino ṭhaṭha tampi an um ko e. An ngamh ahcun ka tlai hna seh, an ngamh ahcun ka dok hna seh, hei ti phun rumro e. Biachim, phet i chem. Kannih cu mah cu kan si, mah cu kha kan si tiah cawng an piah cio, an chim cio. Cucu pasal rian zong si lo, ka cu mi va soi len zong khi ka duh lo. Mi chiatnak va chim len zong khi ka duhmi si lo. Ka rian te a simi kha ṭuan kha kaa timhmi si. Cucu ka rian cu felfai tein, dingfel tein, zohchunh awk tlak te tu in kalpi kha ka duhmi si. Zei ruangah kan Cathiang chung zongah kan Pathian cu ralkap a si, Bawipa a si ti kha kan hmuh i, cucu ralkap a sullam cu zeidah a si tiah a vun kan chimh ṭhan i, ralkap a sullam cu a ṭha lomi doh, a ṭha lomi hrawh, a hmaan lomi hrawh, a dikmi, a hmaanmi dirpi kalpi kha a kan sawhpiakmi si i, cucu kan Pathian hrimhrim he, kan Bawipa hrimhrim he kan Baibal nih ralkap a si tiah a kan cawnpiakmi si i, cucu kannih zong ralkap kan si dih. Kan ralkap sinak, kan ṭuannak belte kha aa dang cio i, mah le tuah khawh tawk cio tein khan zeite tel kan ṭhahnem hnga maw timi lungput tu kha kan khua kan ram caah, kan miphun caah zeite tel a ṭhahnemmi kan si hnga maw timi lungput tu te tu khan khua le ram ser ṭi hna usih. A hmaanmi, a ṭhami, a dikmi uknak he derh ṭi hna usih. Atu cu pei, mi cucu uknak ṭha, a hmaanmi, a dikmi kan hmuh khawhnak ding caah cun thazaang cu kan chuah cio hna cu, kan i thawh ciomi hna cu a si cu. Mah i aa thawh duh lomi cu kanmah nih cun zeiti kan in ti hna lo zongah na thluachuah cu a pit deuh hrimhrim lai. Tuanbia tampi zong kan hmuh i, Cathiang chung zong kan hmuh. Kanmah nih zei bantuk harnak kan va in pek hna lo hmanh ah, kanmah nih zeiti kan va in ti hna lo zongah, dan kan in tat hna lo zongah, miphunpi ningin harnak kan ton lio i, ram kan sersiam lio i, aa thawh duh lomi, phet aa chemmi, mi lawng a soiselmi pawl, mah ṭuan duh lomi pawl kha cu nan lam zong a tluang deuh lo, khuaawng zong nan pem deuh hlei lo, thluachuah zong nan hmu lo. Cucu a hmaanmi si, a dikmi si, Cathiang chung zong kan hmuhmi si. Kan tuahmi a ṭha bik, a dik bik kan tinak kha si loin, hi tluk kan ram in ṭuan awk a tam lio ah i thuh le, i nawh le, tlik le zaam le, choi le per, kan thih a thih ṭikhat, kan nun nun ṭikhat tiin thawh cio ding khi kan si. Cu bantuk lungput ngeih lo i, duhmi paoh tuah cio, ka duh, kaa thim khawh hei ti bantuk ruahnak ṭhalo ngeih kha cu i tim hna bak hna hlah usih ti kha ka hmun hin vun in sawm hna le vun in cah hna ka duhmi si. Tu ah mino tampi rat a duh komi zong an chungkhar nih, nu le pa nih, u le nau nih sianh lomi tampi an um. Kha bantuk kha si loin minung zong kan i herh, hriamnam zong kan herh, chawva zong kan herh. Cucu a pathum te cun hmunkhat ah kan kalṭi lawnglawng ah ral hi a tei kho ding kan si. Minung lawng zong in a ngah lo, chawva lawng zong in a ngah lo, hriamnam lawng zong in a ngah lo. Cucu kan ti khawh tawk cio a pathum te khan kan kalṭi hna kha a hau i, cu lawnglawng ah cun kan duhmi federal democracy cu kan hmuh khawh lai. Atu cu federal democracy kan ser lio, kan khel lio cu pei si fawn cu, atu cu democracy cu kan hmuh rih fawn lo cu ta, zeitindah democracy nun cun kan nun khawh rih lai? Zeitindah federal hruai cun kan i hruai khawh rih lai? Kan duh lomi cu pei kan tuah cio a hauh lio caan a si cu. Kan duh lomi cu pei kan i hnek a hauh lio caan cu a si cu. Cucu i hnek rih ko hna usih. I tim cio hna usih, i zuam rih ko hna usih ti kha ka vun in sawm duh hna. Cun caan sau tuk sal ah kan taan cang ruangah sal kan si hmanh aa thei ti lomi kan si rua ti hi ka hmuh ning si i. Sal cu sal kan si peng ko, zeitik paoh ah kan ram cia cia lo ah an i rat ni rat ti. An duh paoh in kanmah holh hmanh hmang kho loin an kan chuih, an kan bengh, an kan tlerh, an kan khonh. Kan vawlei cia, kan hmun cia, kan inn cia kha hrimhrim kha kei cu ka celh lo taktak mi a si. Ka duh lo taktak mi a si. Mah cucu Pathian nih a kan pekmi ram te, kan laihritannak te, kanmah tein khuakhan lairelnak nawl a ngei ko, kan ngei ko mi te, kan pupa hna nih an thisen le an nunnak an rak ven mi te, an kan humhak piak mi te, an duh paoh an ra an kan hlen ne. Pumh caan hmanh zalong tein i pumh khawh loin, kan biaknak hmanh zalong tein biak kho loin, kan duhmi hmanh chim kho loin, Laiholh hmanh kan hmang kho lo, Laiholh na hmanh zei, Laiholh na holh, Kawl holh na thiam lo ma tiah an kan nihsawh, an kan nek, an kan bengh, an kan chuih, an kan hro. Kha vialte hmanh kha kei cu a dang cu va um rih ko seh, kha te hmanh kha kei cu ka lung a fak taktak. Ka duh lo taktak kha, kha hmanh kha. Cucu ruat cio ko hna usih. Tuzing ah vun in sawm hna ka duhmi si. Dangdang chim awk um si le cu ka vun peh ṭhan te lai i kha vial kha ka chim khawh tawk siseh law tampi ka lawm. Siseh, ralbawipa, na chimmi vialte cungah lunglawmhnak tampi in ngei e, mipi rak thei rak ngaimi vialte zong kha nan caah thazaang si lai tiah ruahchannak ka ngei. Tu cu Pu Kep, nangmah kha zeilo dingin update tuah dingin van in sawm e. Update ummi, nangmah nih update na tuahnak caan si rih lai. Ka hin update hi tuah dih mi sawm. Tuzan caan ah chawva rak pemi nan cungah kan i lawm taktak ti hi a chim awk, mah nak an chim awk hlei um lo. Kan i lawm taktak ti hin cun a dang hi chim pe awk bak um lo, bia dih. Tuzan caan cu a sunglawi taktak mi zan bak si. Zarhpi zan si, ka hin nan chawva te nan hun kan hrawmh, CDF Hakha caah nan chawva te nan hun pekmi cungah kan i lawm taktak. Bawipa nih a let tampi in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha vun chim ka duhmi si. Ka hin Roland Cung aa te, dollar 200 na vun rawnmi tlamtling tein kan hmuh i kan i lawm taktak. Nan chungkhar, nan rianṭuannak ah Pathian nih thluachuahnak in pe chinchin ko hna seh ti kha vun chim ka duhmi si. A dang hi cu Pu Siang nih update vun tuah ciami a si cang e. Mah pakhat kha si, tuzan dollar nan vun rawnmi 450 bak kan vun hmuh e, kan i lawm taktak si ti kha vun chim ka duh. Kan zapi te lawmhnak ah kan pei kan beng hna lai. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Atu update rak tuahmi kha a min taktak Sai Cung Hnin si te, zeilo min khan rak lutmi si, amah hi rak thawh zungzal mi si. An nu zong hi kha CDF ca ṭang bak mi si. Cun an unau zong hi kanmah CDF chung hin hriamtlai mi an si hna e. Hmaizarh hi cu mah nak tam deuh bak kha nga thafuan bawn rak bawh ko, kan rak rawn chap rih lai ti si. Kan i ngaih ngai ko. Kha bantuk thazaang a rak chuahmi hna cungah khan lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi bantuk ram le miphun ca siseh, sang le veng ca siseh, Khrihfabu ca siseh, phaisa tampi chuah hmangmi hna hi an nunnak zong khi midang nak cun an nungcang kho deuh hrimhrim. Thluachuah kan ti ti khan Laimi hi kan i fimter tuk i ti, inn le lo lawng hi thluachuah si lo, motor zong lawng thluachuah si lo, thluachuah cu phun tam tuk si, mithmuh thluachuah a chim cu kan thiam tuk. Sinain a pek taktak kha hmanh kan ngam lo cu. Sandah piah lio khan a thong thong an lam ah kan zul ko nain atu a raltu taktak mi cu zoh hna u hi, mah zah lawng hin si ko cu, a zah ka chim la lo, ralbawipa khan ko ti. Cun raltei zong hi kan duh tuk ko na tein thawh cu kan harh ngai hna cu. Atu ah hin hei ti ko selaw, zei ruangah dah Lai lei khi lo ṭha tein an thlawh khawh? Nga te hna, nga ram te hna, ram riahnak te hna nan kal khawh. Zalong tein khuakhat le khuakhat nan i tlawn khawh tiah cun ralkap hna nih nunnak thap ruang zong si cu, hika rak ṭhumi kan naupa bantuk i nunnak a thapmi hna pawl ruangah hin si. Mah hna pawl hi um hna hlah seh law, Kawl ralhrang khi helicopter cu chim hlah, kan Kawl in khin motor truck an rak phorh hna lai, Kalaymyo len truck an rak phorh hna lai. Khua pakhat ah bawi um in an um lai, auh ka ṭha pa kha, kha takhawng sen rak kan piah an ti lai. Ya, mino 50 man an um, 40 rak pu hna u tu, thaizing pawṭa kan suai hna lai an ti lai, a zei pawṭa suai bia cu tindan an pek hna lai, khin sihṭan an kalter dih hna lai. Mah bantuk kha kan ton rih lo ca kan lungfim lo cu tu tiang he. Mi cheu ka ca harnak in hnu lawng kan lungfim cu. Kan rawl ṭam hnu lawng ah ya lo ka rak thlawh hnga lo kan ti cu. Tanghra awng mi pawl university in kai hnu, one ṭhan an ṭuan hnu, zalong tein um hnu lawng ya siang ka rak kai ve hnga lo kan ti cu. Harnak in hnu lawng kan lungfim cu. Cucaah cun, aho kan si poh, ramchung ramleng kan si poh, lungdongh lo in hi ral he. Nunnak a thapmi hna hmanh in lungdongh lo cun kanmah cu ruang dang lungdongh lai timi kha kanmah le kanmah he thazaang i pe rih ko hna sih. A lungdongmi miphun cu si hram hlah usih timi kha hika zawn hin nawl chap kum in in duh hna i atu cu hika hin Pu Siang nih amah si har a vun chimnak caan si lai, a duh lai, question a duh lai, amah lungchung mi bia chimnak caan si lai, Pu Siang sinah caan kan pek. Sir, Pu Henry, a zem lo tu lai kan CC nih a vun chim i ka thinlung chuak ngai mi cu Laimi cheukhat lungkhat lungput a vun chimmi te kha cheukhat cu kan hnu lei pi ah kan hawipa pakhat nih chim bia kan ruahnak a chimmi cu Laimi te hna cu ral doh ding si lo, Min Aung Hlaing doh ding si lo ti zia an ti. Min Aung Hlaing independent a kan pek sual lai ti an ti. CC ma cun a thei bal ma. Min Aung Hlaing nih independent kan pek sual lai ka ṭih ti an ti, zia an ti. Min Aung Hlaing nih independent kan pek zei dah kan ei lai ti an ti. A thluak nih khan Min Aung Hlaing nih independent kan pek zei dah kan ei lai ti ah khan i a thluak rak buai cang, lung rak buai cang ti si. Mah te cu tuzan a ngaimi hna zong nih khan vun ruat ṭhan tuah law, atu nai kan CC nih zeitluk in kan ram nuamh timi ti kha tlaihchan timi kha chim i te. Malaysia zong ah tampi a phan ve mi si, kanmah US phanmi, Australia phanmi, Norway, Denmark phanmi vialte zong Malaysia e aa check mi lawng te khan an si ko e. Malaysia lai kan theih dih mi si maw? Zei, Malay pawl cu chim lo, Malay pawl nih an nek chin mi hna, Taluk pawl kut tangah khua kan sa ko cu, Taluk boss te tangah ihnak umnak man, minung ihnak umnak bantuk lo in dawh khua kan rak sak kha maw, temporary te si. Zeitluk in nikhat man dinh lo te rian kan ṭuan, zei lifestyle kha vialte dirhmun zeitluk na fah. Hi tlangchuah kan van duhmi cu atu cu Pathian nih ram ṭha kan phakter cang i tampi. Kei cu ka ti ko, atu khi Laimi vialte refugee kan hnulei pih lio zong kha kei cu ṭha ko, kei ti ko cu. A ruang cu atu khi Donald Trump nih Laitlang pumpi ra dih ti si, ra dih si law, Laitlang cu lawng ko lai cu ta, midang na pen luah ko, midang na pen rawlh ko lai cu. A cheu hi zat kan kal za cang kei cu ka timi si, a leng zong ka chim tawn. I atu bak kan hmailei ah kan ram hi atu tangmi pawl nih hmailei ah zalong tein kan ram hi kan i uk khawh ve ahcun ramleng phan cia mi vialte hmanh kan kir ṭhan lai nuam tein. Zeitluk in dah kan ram te khi a sunlawi, kanmah kan ca cun vawlei cung le na cu a nuam bik si ko, hmaan te ti ahcun kan ram dah nuam deuh mi um lo. A hlan lio ahcun ramleng phak kha nuam tuk, ramleng kan phan lio tu ahcun Laitlang tlun i har tuk ṭhan i ram hmanh ṭha si law, ram ṭha mi Laitlang tlung kho lomi tampi kan um ṭhiamṭhiam hawi. Khun America mi hmanh i kum khat chungah zarh hnih te hna lawng pei ngai ngai te cun vacation kan neih ko hna cu a si lo ma. Laitlang ah ka tlung duh timi hmanh thi deng kum khat chung dinh lo rian ṭuan i khawn i ma tete cun phaisa i khawn i tlung ṭhan ding an si. Laitlang tlung lut tlung ṭhan hmanh a fawi ṭhan lomi hi dirhmun hi kan dir. Vawlei cung hi mu. Mah ca cu Pathian pekmi kan ram te sunglawi bik ko, mah ca cun tei tuah seh, zalong tein kan ram hi um ve tuah seh timi te kha ka thinlung ah chuak ngai te. Kan ram hi ṭha seh law, ei cawk lo, din cawk lo. Kan Laitlang minung cu kan tlawm tuk, kan vawlei khi, kan lei, kan neihmi le kan vawlei khi ṭha tein kan thuan hmanh ah ei cawk lo si. Kan thawhpat that ning hmanh khi, hika in sushi dawr neimi Laimi vialte thawhpat supply kan pek hna le, zil supply kan pek hna le, ei cawk lo khi si. Kanmah te kan i cawm tuk, Laimi cu kan tlawm tuk. Atu hmanh ah khan American ram i airport i security cawngmi vialte TSA pawl kha Lakha hohmanh zeimalo kan cozah an i siknak ah Lakha chuah lo ding ti hna i Lakha hmu lo ding si. Phuket khual kan tlon lio airport i kan cawngmi pawl kha mah pawl vialte kha Lakha thoh lo ding ti hna i tu ah Elon amah pakhat nih a ke min Lakha ka chuah hna lai tin ti ti si. Maw, hmailei ka chim duhmi cu kan fa kan nau le an za le an ṭhang lai i Laitlang ser te hna i cu Laimi ngakchia pakhat pahnih nih khan an ser te ding si. Mah ca cu mah belte cu kan ram kha kan i hauh hau. Kan ram kha hohmanh miphun dang nih duh paoh i non nok khawh lo ding i tu tein hau kan i ser khawh hau, kan kham khawh hau. Mah ca cun tu tan i nunnak pek bak in zei kan ti lai, kan ram ca ti a dirmi hna, hriamhma tlaimi hna, CDF Hakha si zongah, CDF dangdang cio si zongah, ṭanpi ko rih usih. Khua he kan hna ngam i hika hin ram ṭha phanmi zong nanmah nan pawkhim, nanmah nan hna ngam, nan inn ṭhatnak, lo ṭhatnak le pumpak ca ruah lo in kum khat chungah thla 12 Pathian i thluak an chuah, cheu ra cheu khat kha thla khat a cheu law, cheu hra te a tang rihmi a khan cheu khat tal cu kan ram ca ti bantuk te hi nan innchungkhar te zong i ruah tuah ti ka duh ngai, nan chung le zong i ceih cio law, Pathian i thluachuah kan pekmi chung hin te zei kan ti lai, atu bantukin keimah pumpak cun ana cun ka ti lo ai, ka chim ngam lo si na tiin Pathian i thluak kan chuahmi cheu hra cheu khat kan pek a tangmi chung in cheu khat tal hi cu cheu hra cheu khat kan pek cu cheu kua va tang ha, cheu kua khan cheu khat ti tal cu kan ram ca dothlen lio cu ti bantuk te kha thinlung i thlek aw selaw kan tenh khawh ko lai timi te tu kha Pu Henry vun chim ka duhmi si. Nangmah le keimah le kan pek lo cu ho nih dah kan pek hnga? I mah ti te tu kha tlawmpal te ka vun i tan ve maw ka lawm. Siseh, tuzan caan ah kan bia rak ngaimi vialte he ramdawtu zong nan si hna timi zong kha chim chih kan vun duh e. Kan ramdo a thlen a dih hin cun mah le state cio i uk ko cang uh an kan ti tikah cun Laitlang cu mak bik si te lai, zeicahtiah kan fale hika siangkaimi hna vialte si hna seh, cun ram chung ummi hrimhrim engineer PhD dih mi te hna an ko cu Kawl cozah nih cawlter hna lo ko cu. Kan ram cu Singapore khi zoh law, annih cu thing zong chuak lo, lung zong chuak lo, zeihmanh chuak lo an ram ah, an ram ah chuakmi zeihmanh um lo. Sinain an tamara pa, an president a fim tuk tikah zeidah tuah? Human resource tu cu nih cu nature resource ngei lo, Kawlram bantukin petroleum, nila, ceuhsing, sui, ngun, lung, thing timi kha zeihmanh ngei lo. Sinain human resource a tuah ciammam e, Asia ram ah a mak bik si ko. Asia ram chung cu chim hlah, vawlei cung top five ah tel cang nih cu. Zeiruangah ram chung mifim tam tuk cang. Cucaah cun kannih Laitlang zong hi zoh law, Kawlram chung in bianhmian kan tuak ahcun Laimi mifim tam tuk cang. Norway, Denmark phanmi siangkaimi liangluang, US siangkaimi liangluang, Australia siangkaimi liangluang, India siangkaimi liangluang, international level le educated person hi Laimi chung an tam tuk cang. Cucaah cun kan ram sersiamnak ding hin zeihmanh ṭih ding lo. Amah belte ṭihnungmi cu dothlen a dih hlan kan lungdong lai timi ṭihnung tukmi si. Mipi thazaang chuahmi in siah, raltumi siah, lungdonghnak pin lei cun i thah lawng tang cang cu. Minung a tampi hngawng a thlaimi hna, mah le mah meithal a kapmi hna, vawlei cung nun huam ti lomi a lungdongmi lawng te an si. Thonginn chungah mah le mah cin tawhrolh te hna, vei cirem in riam in riam in riam e an i thlai. Thonginn chungah mu ti pawl kha mah le mah te hna an hngawng an i din thi. Zeiruangah lungdongmi hna pawl an si ma kha. Cucaah cun phanmi cu kan lungdong sual lai timi hi phan um bakmi si. Cucaah cun mipi kan lungdongh sualnak hnga lo, a dongh tiang kan zapi te kan ṭannak hnga lungsau Pathian i cuh hram hna usih timi zong kha hika zawn hin nawl ching van dun hna e. Sisehlaw, mah he pakhat kan hal tawnmi kan van hal ṭhan lai e. Atu i Hakha hin 90% zung rianṭuanmi he Tedim le Falam an si ti si. Hakha CDM tuahmi vialte kusa khan Tedim, Falam mino pawl kha, tanghra awng cangmi, tanghleili zong awng cangmi pawl kha, ramdang ah zong ah chuak ṭung lomi, raltuk zong duh lomi pawl kha Hakha an ra ti si. Mah Hakha phanmi hna pawl kha mino tete kum 30 tang tete cun si nain, wanṭhan ṭhan ah zikip ah khan uan ṭhan ṭuan hna ti si. Mah hna pawl kha atu khaman zong khan na hmuh ko lai. Zeiruang dah pakhat te zong rak kan tlaih piak ve ko lo, pahnih te zong rak kan tlaih piak ve ko lo. Mah hna zong kha ya tlai dih hna lo, ral zong nan tukter ko hna lo ti kha khaman zong khan ṭialmi na hmuh ko lai. Mah te kha nangmah nih na vun kan lehnak lai kan in sawm ṭhan, ralbawipa. A lawm. Dothlennak kan rak kal ah hin pumpeknak in rak si, lungthomi dial in kan rak kal le hramhram in hohmanh mi cin le mi hnek kha kan rak kalpi mi kha si lo. Sihmanhsehlaw caan a vun rau i atu kan dirhmun ah hin cun zapi te thawh lo awk a ṭha ti lo mi dirhmun kan phan i mah hlan ah khan Hakha chung a chuak a lut mi vialte hi zalong tein kan chuah kan luhter hna. Mipem an si zongah, ralzam an si zongah, zei bantuk minung an si zongah khan zalong tein um ko hna seh ti kha kan ti. A ṭuanmi nih a ṭuan ko seh. Hohmanh i ceng duh hlah usih. Dothlennak cu mah lungtho te ṭuanmi hi, lungthin aa pemi hi teinak lam ah kan phakpitu a si. Mah te lungtho te i ṭuan hi a ṭha cem ti kha kan rak kalpi mi cu si i mah hlan ah khan tampi zalong tein kan rak onh hna tikah khan tam tuk an rak lut, an rak chuak. Atu minung kan vun har, mino kan tlawm deuh, kan ram kha a har deuh deuh i a lungdongmi zong tampi an um i a kir ṭhanmi tam tuk an um ralhrang lei ah. Kan lungdong cu fawi bak ve ka ti. Mah hi ka zawn ah hin kan ruah a har ngai. Kum 60, kum 70 hriam a tlai cangmi, ralhrang a doh cangmi hmanh nih an lungdong lo. Kannih kum nga ruk te kan lung a donghmi hi cu khuaruah a har ngaingai cu kan rak si. Kan lungthlen le kan lungdong a fawi ngaimi mah kan rak si ko hnga ti zong hi ruah awk ngai a um. Hi ka zawn ah hin atu tu cu Chinland Council nih a vun kalpi i Laitlang hriamtlai phu vialte zong hi kan i ṭhen cheu dih. Ralkap a ṭuanmi, nunnak aa pemi hna, hriam aa tlaihmi hna nih hin cun hmunkhat te kalṭi hi kan duh pengmi a si. Hmunkhat te i fun peng hi kan duh ko. Asinain cunglei kan hruaitu te i hmuh thiam lonak in CB a, CC a ti hi kan vun chuak dih hna i hi tam deuh cu anmah CC kan timi, CB kan timi hna kan unau deuh hi Hakha hin an si, uan ṭhan ṭuanmi vialte hi an si. Anmah hna hman ding le tlaih ding ah khin cun kan ral lila tu khi a si ding khi an si. Kan lung khi a khat kho ding khi si hlei lo. Atu ah khin a lawlaw se cu ti khan kan hei chiah rih ko hna i chuah zong ngah ti lo, luh zong ngah ti lo tu hi. An chuah sual citcet cu a chuakmi paoh cu kan tlaih thluahmah ko hna. Kan langhter lo. Kan langhter lo. Kan tawlrelmi hna hi, uan ṭhan hi. Cun kanmah nih mah hi vial hi cu tlaih awk a si ko. Hi cu tlaih awk a si lo timi kha kan tathmatmi hna um i, kan chiahmi hna um i, kha pawl kha papek in kan ral deuhmi hna an si. A zei paohpaoh khan kan ti lem rih hna lo. Atu cu cathanh zong cu aa chuah cang i, lam zong cu aa phit dih cang i, an chuah an luh sual ahcun an luat lo, luat cu an luat ti lo hrimhrim theihmi hna kha cu. Kha a hlan ah khan cun zalong tein kan um kan kalter hna ruangah, kan um kan kal ruangah khan atu tiang hi zalong tuk in Hakha ah an umnak hi a si i, tu hnu belte hin cun a fawi ve ti lai lo, har thluahmah ve lai. Cun kan lung hi i khat dih kho seh ti hi cu kan duh pengmi kha si. Kan lung aa khah khawh dihnak ding ca he rian zong hi kan ngei cio, zuam zong i zuam cio hna usih. mino zong nih kan i zuam ding si, upa zong nih, ngakchia zong nih kan i zuam cio ding si, kan lung aa khah khawhnak ding ca le hmunkhat te kan kal khawhnak ding hi cu hi ning cio i tu ning bantuk te i kan kal kan um rih a si ahcun a kan ralpa tu aa lawm sual lai i kan ralpa tu nih duh ning paoh in a kan mawngh khawhmi kan si sual lai ti hi phan a um ngaingai. I a duh ah Laitlang cu chuahtak dih ko hna seh, zam dih ko hna seh. Minung an um lo zongah ṭaihsan uizi nak a ser lai ti bakin an i tinhmi si tu he Kawl ralhrang nih Chin Pyine cu. Khatiang bak khan an ruahnak si, zeitluk lungfak dah a si, zeitluk ngaihchia dah kan si. Kan Chin rampi saram zuatnak i vun hman ding cu nan ruat kho cio maw, ruat kho cio lo dik. Ka kah dih hna lai, an lungdong cikcek in ka tuah hna lai, lam ka phih hna lai, ka den hna lai i an duh le zam dih hna seh, an duh le chuahtak dih hna seh ti kha aa tinh pengmi si. Cucu ruat cio ko hna usih, tu lio kan dirhmun ah. I atu hnu cun wanṭhan tete kaa dangmi an si zongah nan lam kha a fawi ti lai lo, rak i ralring aw. Tu cu kanmah zong i thawh cio dih hna usih, innkhat pakhat cu mino kan tampi rih a thawh lomi. Cun kaa dang zong kha rak i ralring deuh aw. Zalong tukin Hakha nan um kho ti lai lo, nan chuak nan lut kho ti lai lo ti kha ka hmun te hin vun in cah hna le vun in sawm hna zong kha ka duhmi si, ka lawm. Si, tu ralbawipa nih a chimmi kha hman bakmi si. Me he atu lawng Kawl ralhrang he a tinh ruat te ruat hlah u mu. Chin Pyine, Chin Pyine, lung ci nu sai, Mirang nih ci nu sai in te Lai holh cun ci hmih si ko cu. Kan ci hmih kha tinh pengmi si ko nih kha cu. Atu ralbawipa nih a vun chim cang cu ta. Vei ah ṭaihsan ui na safari, Mirang nih safari in ti te khe a state ning pi khan saram zuatnak khan a hman taktak ko lai. A kan tuk ning khi zo ralkap thengtheng ral hna lo cu zarhpini bak ah vanlawng rak ra i, Laimi cu biakinn an ṭheo lai, zapi tein te biakinn bak a bom thlak ko cu. Nikhat nin cu cawn ning ah ni kar ah rak zuang ciammam me. Nihin cun fale siang kai dih ko le cu ti sianginn a bom thlak ko cu. An ci mit seh timi kha duhmi si ko. An lungdong dih seh, an ci mit dih seh, ramlak a chuak dih hna seh. Laitlang hrim khin Laimi timi minung hrim khin um ti hna hlah seh ti kha duhmi si ko cu. Zoh law, Hakha lungbiak inn te hna khe zeiruang dah Hakha Baptist Church tiah Kawl pawl nih an thlenter hna, Kawl ralhrang nih ti cun American Baptist Church si zong ngai cu mi khe American nih mission an rak ṭuannak mu. An thlenter ko hna cu hramhram in nang ngai ni si mah te hna zong kha. Cucaah cun Laimi kan umnak cun kan um lo kha a duh deuh mi miphun an si. Zeicah miphun zong aa khatmi kan si lo, bataye zong aa khatmi kan si lo, kan ca zong aa khatmi si lo, zeihmanh kan i khahnak um lo. Laimi a kan rem lo mi kha an si. Cucaah cun hi he hmanh hi lungfah awk na theih rih lo cun Laimi na rak si cun na pam taktak timi kha nang te na theih hau. Laimi kan si, Laimi zeitindah kan tuah ti lungfah awk na hngalh lo cun Laimi na si na theih rih lo tinak si. Zoh law Laimi kha man tete nan ṭialmi khi. Vei ah, nai ah kan hei ti ko lai ti, rauh hlan kum tampi va rau lomi si ca khan. Laimi nih Uber an mawngh. Zeidang rianṭuan awk an thei lo, Uber an mawngh, motor pha tama an ṭuan nan ti hna. Nan thah deng hna, nan soi hna i. Vei nih, Arzani Kawlram hlasak thiam pa kha California cu rak phan ve. Vei lo mawng. Zei si, Amazon motor mawng. Mah te kha hman a thlak i a Facebook a rak post. Pasal bak si hi tluk min thang mi pawcawmnak ca Amazon bak mawng ko ba ngia nan conglawmh ṭhan. Zeitluk hmanh in Kawlram cun hlasak thiam min thang seh law, Mirang holh a thiam ve lo, Mirang sin a ṭu ve lo cu a mawk pe ho cu pawcawmnak poi su. Cun Laimi an si zongah a miak deuh timi cu an duh cu motor ṭha ṭha nih cawk le an duh le VIP Uber zong an mawng ko le an duh mi paoh mawng le mah nawl si. Sihmanhsehlaw nan kha man i mipi lungput te kha chim duhmi cu si te. Laimi an tuahmi kha nan soi hna i Kawlram min thang pa nih sawhmi kha tiah nan hei conglawmh. Atu ah ral a dohmi hna zong he an fim ah siseh, an hruh ah siseh, zei bantuk minung an si zongah ram le miphun a daw taktakmi cu an nunnak tete piah cangmi an si. Cuti sia nang le kei tah kan ram he Dothlen kan duh kan ti, kan ram kan daw kan ti, kan ram kan in siang lo, hla kan phuah, kan in zam tak lai lo kan ti. Nihin ni caan ah ram ṭha phanmi kan um, ram chungah khuaruahhar vansan sang an um rihmi kan um. Kan lungput te kha kanmah nih kan i theih dih ko mu. Cucaah cun a rak kan ram hi tluk an kan tuahmi hi, kan miphun hi tiin kan tuahmi hi a lungfak rih lo cun tuzan nan lung rak fak cang uh. Cun hi ral hi tei ding bak kan do lai timi lungput a ngei lomi tei duhnak thinlung rak nei ve cang uh. Kan tei zongah, kan tei lo zongah hi ral cu a do zungzal dingmi kan si timi zong kha i philh hna hlah usih timi kha pehchih ka vun duh e. Tuzan kan caan cu mah vial hin si rih lai e, hika i rak ngaimi vialte nan zapi te mangṭha dih uh. Sunday, hmaizarh Friday zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Mangṭha uh nan zapi te.